Tere, mina olen Kristin. Viimased 7 aastat olen tegelenud toitumisnõustamisega ja eriti oluliseks pean just laste heade söömisharjumuste kujundamist. Olen ka ema, mul on 2 last ja tegelikult mõte õppida imetamisnõustamist tekkis mul pärast esimese lapse sündi, kui kogesin haiglas mitte just kõige professionaalsemat imetamisnõustamist. Rahvatervise Akadeemia valisin just sellepärast, et imetamisnõustamise õpe on hästi põhjalik siin ja kuskil mujal ma nii põhjalikku õpet ei leidnud. Ma olen väga rahul, et ma siia õppesse tulin, sest sain juba nii isiklikul tasandil väga head infot ja seda mitte ainult siis imetamisnõustamise osas, vaid ka üldiselt naise tervise, füsioloogia, anatoomia. Ma olen selle õppega ülirahul. Kõik see, mis on olnud nagu üli võrdes. Ja just nagu mulle meeldib see, et nagu nii erinevad õppejõud on olnud, erinevate taustadega. Kindlasti tooksin välja ka selle, et väga motiveerivad ja inspireerivad olid õppejõud nõustamispraktikate osas. Ning kindlasti sain siit õppest ka väga palju häid kontakte kaasõpilaste näol, kes olid väga abivalmid ja toetavad. Ning usun, et tulevaste kolleegidena saame ka tulevikus koostööd teha. Usun, et imetamisnõustamise õppe läbinuna oskan aidata rohkemaid peresid nii toitumisnõustamise osas kui ka siis imetamise nõustamise osas. Ühest küljest ma kindlasti tahaks jätkata eraettevõtjana, kuid teisest küljest, kuna mu enda isiklik kogemus haiglas ei olnud kõige positiivsem, siis ma ei välista ka seda, et ma tulevikus tahaksin töötada ka mingil määral haiglas imetamisnõustajana.